Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Rohingya Tarensa Mujlis Curar báiyain, beca beci cúkuriya. Zedún koumor hókor mazé mehénnot goródde báiyain ókkol asó, onorár naumman óiba, beggúne itminan óiba. Allah tabaraka wa taala tuáñrálla cánti duniyait raikké, ahératot raikké. Zarra barabar zodi sóiyi zodi ham goródde óile onorár bálai gán honódin zaya no óibo. Duniyaito faiba, ahérato faiba. Toi baki hotá óilde, ziíne naki dúha der koumoré, cáicta munafek ókkol asó, onorá ín bodoli félo hotá. Zedún hotá asé ín bodoli félo, dúha noiddo ar, Rohingyar nam dóri, koumor nam dóri, ARSAr nam dóri, ziíne dúha dór, dúha diya hín bon gorí félo goi, Allah taala onorár laánot ók tuáñrár uore. Tóile hotá óilde, ehón onorá zedún niki báfa sinta gorór, báfa sinta gorár mazé Rohingya koumor faida ki ór, nuksan ki ór? Báfa sinta gorár mazé Rohingya koumor faida no ór. Onorá zedún hotá hoór, híinor mazé Rohingya koumor faida no ór. Kiyá kessú maincé hoódde, hóde fólanattú no tulé, Aikkafottú no tulé, Fattirikíllattú no tulé, Mondhuttú loiyé, Busidongottú loiyé, eén hoiyóre tuáñra ziyán niki tará de asé uggúa duplicate uggúa zibá mane lidar buli hoiyóre, koumor lidar buli hoiyóre refugee tuillé, íbaré fak goródde onorá. Híbaré duplicate buli hoiyóre de asé, declare di félai de Rohingya koume. Toi taráre hoilam, tuáñra muákkaton, tuáñra koumor lidar zodi banodde óile, refugee re sóoli zodi farodde óile, nurun ala nur. Zodi tuáñrattú ki córot asé de ki buli hoilé, tuáñrattú Bama Muslim no de héndilla ówa foribó, Rekai Muslim no de héndilla ówa foribó, Bama Muslim no de héndilla ówa foribó. Tuáñra MBC no de héndilla ówa foribó. Córot ekkán dilam to, to onorá aijja 3 dinor córot híyanor juab kiyá no dó? Tuáñrar ar basoni nái. Tuáñra zodi híyanor juab diyé farodde óile, tuáñra cáicca manúic, koumolla ham goríballa tíaiyó de yían buzá zaibó. Ar noóile dúhabas, dagabas, iín de asé onoráre muúntu i diya no zaibó. Muúntu i diya no zaibó. Kiyólla añára aijja 75 bosór foijjonto zulum háidde. Añára decót zai no farir. Dec bidecót ende fori zaibe, rasta fore fori roiyó, ta boijje. Kiyólla añára raitolla, hókolla. Tuáñra yá raitoré hókoré bisibólla buli óro, dalalor foicá loi óro, bola zuri de asé, Bormaiye de asé, bút goró fán bút gorí óro. Tuáñra zindigi ham goijjó. Tuáñra zodi ende buzódde endilla falla, añára endilla gorí gorí fariyum. E Rohingya koum de asé, elóm sára koum. Iínoré mone zeén mone gorí fariyum, hén buzódde na? Híin no fari, ar híin no goijjó, híin fúra giyé goi. Híin no faribá de tolla, Rohingya koum balek óiye de tolla, kelanco átot loiyé de. Allar kosóm gorí hoómodde, tuáñra ze honókiye dúha dór, tuáñra janle basi no faribá. Rohingya koum bicí cída, Rohingya koum bicí hotá mane, ziín mumin asé ítarar hoóidde, beimanor hotá hoóidde no. Ziín beiman ókkol asé, iínor hotá hoóidde no, muminor hotá hoóidde iín hotá. Rohingya koume hotá mane, ziín hók saá, rait saá, ítarar hotá mane. Hétolla tuáñra basi farodde. Bidecór mazé de asé dúha dór, Rohingyar nam dóri de asé lidar kuwalor, elómdar kuwalor, iín no solibó ar. Fúra giyé goi. Tuáñrare Bormaiye bal diyóre, uhuda daháiyóre tuáñrar cetthú de haçi félaiyé. Tuáñra ehón maiyafuain. Ehón Rohingyar hók zodi, Rohingyar zodi rait zodi fadde óile, tuáñra kessú no faiba eçé. Rohingyar lidar boni no faribá. Tóile koumoré kiyólla añsá dór? Hé? Koumoré kiyólla dúha dór? Iín cúri de félo goi. Allar waste. Añárattú mukóttu bicí bura bura hotá ókkol neelibó. Nabalek nái Rohingya. Balek óiye. Beggún átiyar dóribolla toiyar óiye. Tuáñra buzón niki? Ítara engici dakiya, ARSA enkella loille maille, kiyó mailleyó no more, no mate, enkella. Tuáñra buzódde iín, cída hé buzódde né, kiyólla nizam mari de. Tuáñrar no koumiyot nai, nationality nai, kessú nai. Tuáñrare gulam banaijje. Duniyaire ekkán bisar diye tuáñrar right olla, hók olla. Duniyaiye bisar goríyum buli hoór. Híyan olla. Zedin Ruáingga koumor bisar no, hédin dekíba Arkanor hálot. Duniyaiye lagi. Bana tosbí sóra zufi zufi táile noóibo. Duniyaiye lagi. Allar nobi foijjonto hékmotor sáñte ham loiyé. Ze Allar nobiye hékmotor sáñte ham loiyé, héndilla Allaró meheman ókkol. Zine Allar hókum manoiya, zin niki añárar mujahid ókkol uiththé, hítarar order loiyóre tuáñralla, tuáñrare bura ara no hoódde, tuáñrare sáza no dedde, tarár order loiyóre. Añárar Ruáingga koume tuáñrare sáza dito. Hétolla mor báiyain ókkol, terimeri no goijjó, bordac no aiyér ar. Bout dissó koumore, besaín félai dógoi. Besaín félai dógoi. Hás gorí Moulana Soidullah sáb, tuáñre aijja tin motto hoiya, ar motto mazé zodi tuñí juab di no aiyó de óile, koumore duha dódde hín, ín ore de asé ki nam hoó, efca gorá zaibo. Añí aijjó onorar hélaf hotá no hoi. Ki añárar beggún to hók hoibar. Añára dui zuni no moijjum. Hókkan hók hoiyóre moriyum de. Hétolla tuáñra NVC ola ne ki ola? Bama Muslim boinno ne, Mema Muslim boinno ne, ki boinno? Híyan ki Ruáingga Muslim asó naki nai? Yián hoiyé sairó zone. Maiyafuar hotá fere bad di félo, maiyafuar no lager. Maiyafuar no lager. Tuáñra sairzone hotá hoiyé. Hétolla iín duha noiddo, bicí bicí duha, aijja 75 bosór duha di diyóre to koumore de asé, decóre koumor sóre banaiyé de. Koumottú de lidar táito, koume zodi hók gorí ham goittó, imandar óla táito, koum aijja báca no óito, decóre koumor sóre no óito. Tuáñra e thaimor mazé yó, tuáñra de asé ki nam hoó, koum bisíbolla zibá sistem banaiyó, tuáñrare honódin diya no zaibo. Honódin diya no zaibo. Tuáñra koumor muntu tuáñra sófai diyaiyó, tuáñra biodata diyaiyó, biodata diyaiyó. Tuáñrar hon farar, tuáñrar bafor nam ki nam, tuñí ki ham goijjó, elóm hoddúr asé, tuñí ki goríba de, ki no goríba de, koumore wada diyóre cúndor gorí aiyó sai. Zodi no aiyó de óile, sar mottú kili niliba de íba amma dekíba. Honó nafakor fuaindóre, eçé de asé añára duha dito no diyum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.